Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Tóu onora hañsé lesson number 39 aní giyé, hotár part ottu. Hotár part ot onoráre giya noun diya giyé, adjective diya giyé, pronoun diya giyé, verb diya giyé, adverb diya giyé, preposition diya giyé, conjunction and tar bade interjection o diya no za. Toi conjunction mani ki? Conjunction hoilé añára hotá endilla yó no fari, holom loiyóre boi loi an. Héndilla yó holom ar boi. Héndilla ek diyan hotáre ek bondon no hoiyé, ar héndilla join gorí hoó de, ze hotá ekkán join gorí hoó de, tiya. John and Mark. Ere duizon óiye. John loiyóre, John loi ar Mark, tara duizon bála fúañijja. Toi and ki aiccé? And óilde conjunction aiccé. Toi ehón please bring pen and book. Te meherbani goríyore boi loi holom loi ano. Boi loi ar holom loi ano. Te ar ki aiccé? And. And hoilé ar hoó añárattú. Ehón ki aiccé? Conjunction aiccé. Ki ar ki? I and you. You and I. You and I are going to shop. Tui loi, añí loi, tui ar añí duanot zaiyum. Duanot zaiyum no, duanot zair. Duanot zair. Toi yar mazé and ki aiccé? And híba conjunction aiccé. Ei, ibáre hoó de conjunction. Te arekkán sai. Teacher and students. Are playing. Teacher loi ar mastor loi ar híba sair tuain loi ki gorer? Kélar. Toi en mani ze hono hotá ekkán añára to diyan hotá hoile, diyan hotá estemal goille homa en use gora fore. Toi ibáre ki hoibo? Conjunction hoibo. Toi añára arekkán zai, arekkán ki hoile 8 nombor mazé hoile interjection. Interjection hoile ki? Añára bolo goríyore, añára message hodún zahir no gorí, añára message hodún zahir no gorí, inore ki hoibo de? Interjection. Onorare foila diya giyé exclamatory mazé. Toi ibále ibále kuri loibo. Example di. Ere example diya beci zorurot, kiyólla hoile example no dile onora buzi no fariba. Hurrah. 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 Hurrah bade ki diba? Yián tuye, foila tuye, yián diba. Hurrah. Hurrah, we have won the game. The game. Toi hurrah, hurrah mani tuñí zitto de, hurrah, har ore añára game zitti, endilla, añára goure endilla gorí ore, añára dilottú ore, Mehsús zahir no gorí híbare hoó de interjection. Hura, ó, añára zittí, añára game zittí. Te game zittí hura mazé óile, ei ar ki. Ibáre hoó de conjunction. Interjection, sorry, interjection. Interjection. Te ar uggwá ki? Añára dilottú beci mehsús ókkol zahir gorí. Te onora bout dhoilla bodhoilla estemal gorí faribá. Toi ar ki? Ar ekkán ki? Alas. Alas. Alas óile ki? Ar alas óile asal yián ferecani hotá. Toi alas bade ki goríba? Ei yián use goríba. Alas, she is dead. Alas, ó bái, ibá mori giyói. Héndilla no hoó, alas, ibá mori giyói. Ólla, añára héndilla no hoó, ó bái, ibá mori giyói. Héndilla añára uggwá, ibá dilottú zahir gorí añára uggwá hotá no, yáto mehsús gorí añára uggwá zahir no gorí. Ei, ibáre hoó de. Alas óile ki? Alas óile interjection. Toi acá gorí buzí faijjó. Toi ehón onoráre bout diya giyé, hotár parts ókkol diya giyé. Toi acá gorí onorá saiba buli acá gorí. Ekkán añáttu beci kúci lager, onorá video sór, añár video ókkol sór. Toi subscribe ó óiye de 78 dahá giyé. Toi onoráre cúkuriya, zetará subscribe goijjó añár channel or. Toi subscribe gorí de ekkán mosús asé. Zetará subscribe gorí giyó, tará añí niki zedún video di, hítara beggúne faibo. Tuáñr mobile or mazé notification hoó de, te híba fai zaibo. Toi ehón ibá dir, ibá de sair moto bout aibo de, English or babote bout aibo de, taibo. Onorá ibá follow goille, channel ibá follow goille bout English kessú zani ibá. Toi onorá bout diya zaibo lesson. Toi bála gorí saiyó. Te añí onorá ekkán hotá hoitó sair. Onorá video saiyó, saiyóre kessú usar gorá foré, kessú óiye, aró onorá no buzór. Toi añár video lambár mazé añí WhatsApp nombor di. One añáre WhatsApp ot message diba. Toi añáttu group asé, WhatsApp group asé, group ot mazé golai diyum. Toi onoráttu personal ze sis óibo goi, tuáñttu zainto hoile añáre personal message diyóre cíkit fariba. Toi aijja lesson dur, hotár part or fúrai giyé. Toi acá gorí bála gorí saiba. Toi eçé dekí diye, ei word in bout dóilla asé. Toi bout dóilla use gorí fariba, estemal gorí. Onorá zodi endilla tuáñr zeçé diba dehó, ei yomar matá nekan dekí diye yían. Ei yían, yían zeéñtte tuñí dehó, héeñtte buziba de yían message zahir goijjé de yían buziba. Toi lekíbar somot tuñí message zodi zehón message ekkán zahir goijjó hoile, ei ibá diya foribo, fura ibá diya foribo. Onoráre cúkuriya, añár video sai de yíanolla. Toi onorá subscribe goríba, subscribe goitté tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggwá asé, íba dabaile óibo. Toi subscribe goille onor hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onor hañsé zaiyóre notification hoó de, ei notification híba tuáñr phone or mazé zaibo, phone or mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.